Équipe Sayfon no tawa e ko bonni concert on kon. Mi nani jamanu en na wo ko ɓay ɓe jonnaaka, ɓe jonnaaka ko fenaande. Sayfon ko jelu yoɓunoɗaa? 58 millions. Paykun Sall, mi change billet on, mi waɗi classe business. Tippoɗaa ka nder saare ɗon, fii yaa waɗu communiqué ɓe sali. C'est une équipe de lâches. Raye, c'est le plus lâche. C'est le plus con. Comment ça? Ko min naɓi muuɗi ɗin. Ko min e Balde yaadi. Hino photoji ɗin ɗo. Jonnuɗon ɗi hombo? Ousmane Paykun kañum ma e o ɗo. Onon ɓe promoteur ɓe ɗo, mi ronku faamude. No mbuuɗi promotion on barki ɗuuɗa. Ha Petit Ba ine kon promoteur ɓe seppay ɓe. Zaga Boy e Dj Diallo e an on piiruno ka hôtel. On wanno Dj Adra traite yaga. J'ai donné à Magada Pita 2 500 000. A wonu kadi dugula ha wonta duntu dugula. Min perduno 5 millions. Ɓe naɓuno on tribunal, kaw? Ɓe naɓuno men tribunal. Dans les coulisses du Grand Théâtre, ils ont commencé à compter l'argent. Lorsqu'il y a eu le problème, il y a Koto Bari qui était dans la salle, on était en train de compter l'argent. Tout dernièrement ɗo, on adduno ɗo Musto Camara ka stade. Ko o yayo neni seedirɗon hay coggo podium on kara. An problème ji ma en e artiste no ɗuuɗi. An e Zaga Boy kadi. Diallo Piscine e Binta. Kupanɗaa ɓe ɗo billetji. Ɓe kupanɗaa ɓe billetji sans retour. Écoute, je t'explique. Mais comment ça? Joni, et puis, je t'explique, je t'explique. Jonɗaa ɓe billetji réservaɗi. Ah, je t'explique. Yoɓaa mo, loosaa mo, ñamminaa mo. Hay ka o bu'ata ɗon ka yoɓi. Honɗum? Hay ka o bu'ata ɗon hara ka yoɓi. Honɗum wi'uɗaa? Wi'mi ka o bu'ata ɗon hara ka yoɓi. Anndi o nanay ɗum. Moi, je m'en fous. Musiɓɓe an wonɓe lan ndaarude, haray mi salmini on, mi landike si ɗon e jam ka émission men Fina Fino. No anndirɗon non, e samediije ɗen fow en yaltina émission ji meɗen ɗin. Awa hannde kadi ɗen mari tedduɗo ka leydi meɗen ɗo, mo waawɗen invitugol ɗo fii anndintingol en ko fewndi kon ka saare Sénégal ɗo. En ko acteur culturel jo tawaaɗo e politique, facilitateur jo kadi ka ambassade de Guinée, mo innee Aliou Bari. Haray en tolnay mo, salminen mo, waawen mo lanndagol lannde men wowɗe ɗen, e no woowiri non ka Fina Fino, si Alla lanɗo on jaɓi. Haray non ko anndintingol on, hiɗa mari produit, kaa hiɗa mari ko faalɗaa feƴƴinde kon publicité, ɗa faalaa men ƴettude en sponsor, ɗa waawi noddude o numéro téléphone ɗo. Ka Fina Fino Suudu TV, ko fii jamaa on fow. Haray men salmini on, Monsieur Aliou Bari. Maaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Ka Fina Fino, ka Suudu TV. TV ɗo. Haray fii ɓe anndaa ɓen Aliou Bari, parce que buy nanii innde maa, innde no yaa acca joom mum. Ko saa'i hombo hewtuɗaa Sénégal ɗo, e ko honno woniri sabu haa hewtuɗaa Dakar ɗo tawata hannde ɗa woni influent e communauté Guinée on? Merci beaucoup. Question on ko question wonɗo pertinent. Ko 2005 mi ari Sénégal. Ko goreejo an mo Caangel Boori neteeɗo Aliou. Tokorama. Atti lan invitugol ɗo fii argol Sénégal. Hari ko honto wonɗaa on suma? Hari lan Labe. Hari ko honno waɗaynoɗaa ton? Hari lan iwri Nzérékoré. Hari lan gollude ka Croix Rouge Nzérékoré. Contrat men on no lanni lan arti Labe fii hiwragol mawɓe ɓen. Kanko mo iwri Sénégal. Mo yehi Labe, min fotti ɗon, min waddi au moins 2 mois. O invite lan Sénégal. Ok. Mais malheureusement, o invite lan, o jonni lan kadi paasi ko mi arata kon. Mi yoɓi paasi ɗi, mi ari, mi wari ka hewti ka frontière, mi noddi mo haa hannde ka wonde ɗo, min e makko min yiidaali. O suuɗi ma? Ah, en tout cas, min yiidaali. O addu ma Dakar ɗo, o suuɗi ma? O, kanko okki lan hay paasi ɗi mi yoɓi ɗin fii argol Sénégal, ka mi lumbuno frontière on, mi noddi mo, min ni mi lumbi frontière on. Haa ka woni ɗo, ka wonɗen ɗo hannde, mi ɗumannaaki, mi waawaali yiide e makko taw. Mi waawaali yiide e makko. Donc, haray ko non mi ardi Sénégal ɗo. Jooni non, ayo suma ari a yiyaali mo, kono no wurirnoɗaa? Ko histoire njano, Paykun Saare. Mi tippi Mbaaw. Har lan sikkude mi Zakko Mbaaw ka Grand Mbaaw? Grand Mbaaw. Har lan sikkude mi hewti Dakar. Mi tippi ɗon. Lan jogiti sac à dos an on e valise on tosokun. E mi On suma ɗa mari téléphone? No, hari ko ɗi Nokiaji 3310 ji ɗi. Ala jogiti. Mi soodi téléphone, numéro ka frontière to e junngo goɗɗo, ɗi inneteeɗi Jamano. A faami, on tuma hari 77 alaa, ma 78. Ko numéro on directement. Ɗum ko en 2005. 2005. Ok, Aliou Barry, acteur culturel. Ko honno naatirɗaa e promotion musicale? E ko hitaande honde naatuɗaa e ɗum? Ay, mi anndi hitaande goo artistejo guinéenjo goo perdi non ɗum moƴƴa non, on sumaare hiɗa wondi e Jam Malal Bari, hiɗa wondi e Bella Jolie. Ɗum ko événement mi sitti julde donkirre, si mi faayaali. Ko honno naatirɗaa e o promotion musicale? Ko honno waɗi sabu haa ukkiɗaa e mum? E ko arnaa ɗo Dakar ɗo pet, ay a yiyaali on goreejo maa, ko honno wuurirnoɗaa? Ko ɗum mi fala ma expliquer ngo Paykun Saare. E mi nanta haala kan, ko français e pulaar to mi wolta. Mi woni ɓaawo ɗon 2 jours. Balɗe ɗiɗi? Balɗe ɗiɗi. On to ñaamaynoɗaa? Ko seereraajo gooto, o koranano mi ñaama. O inni lan si lan mari ɓe musiɓɓe. Min mi hii kono mi anndaa ka ɓe woni. O inni lan wo ko Pikine, ka syndicat Pikine ko ɗon Guinéen on fow woni. Mo waawi lan wallugol haa mi hewta ɗon. Min mo ok, woni si mi hewti ɗon mi yahay musiɓɓe an. O addi lan haa e Icotaf. Boutique non ɓe non boutique Nescafé. Ko tukkuloorjo wonno ɗon, inteeɗo Alhasan. Mi woldi e makko, o wi lan, o wata, o alaa suudu ka o werna lan. Kono bagage an on, la waawi accugol ɗon. O okkori lan nden ñande kan kadi mi ñaami, mi yalti ɗon. Mi ari non ka marché syndicat. Mi ɗaɓɓiti musiɓɓe am, mi yaani. Woni non futuro heewi, mi naati ka stade. Mi ƴawi ka dernier dow, la jogiti serviette am on e sac ka dow on ko. Comme étudiant. Pendant 6 mois. Paykun Saare. Ko ɗon waalta? Pendant 6 mois. Ñande goo non, gardien on, ɓeyngu makko inni, ndaarta goɗɗo no waalgol ɗo. Nden ñande gardien on décide nandi annday ko mo yaal ɗon. Tawi yo ko mi yahu mi haylo yo ñallal ngal fof. Si woni 19 heures, mi ara mi takko. No woodi trou ka woni tellen ka escalier ji, mi naati ɗon, mi ƴawa ka dernier dow, mi waalo ɗon pendant 6 mois. Hay hoota on suma? Non, ko mi ɓiɗɗo gorko, mi yalti aventure. Ah, donc ɗon ko aventure arnoɗaa? Non, oui, ko aventure mi ari. Ah, jooni na goreejo ma invituno ma, non, décision ko woni aventure. Kanko ko aventurier jo inviti lan, ko aventure mi ari. Ah, jooni non ko ɓay mi yiɗa e makko, yo ɗon jooni non ñande goo e 19 heures, o huɓɓini torche, o torchi lan tawi la waal dow, o ƴawi o tawi lan. O wowli olof, mi wowli français. Mi ronki faamondirde. Kono o heɓi hakkil kanko o noddi Guinéen ɓe, ɓe o anndindiri. Ɓay o anndi ko mi Guinéen jo, après mo, o inni lan depuis ko miɗo ɗum haalni mo. O inni honto ɗa ñaamude, mi haalni mo. Nde ñande min tippi, o itan lan gatal ka makko ley. O kori lan ceepu mi ñaami, o addi boisson coca mi yari. Paykun Saare mi lanni tun mi ɗaani. Mi ɗaani non ɗon nde ñande mi fini ɗo bimbi ñande o e 10 heures. Ok. Donc, ko ɗon histoire arrivé o. No histoire o no juuti, si en inni en wolama ɗo, en lannata émission o. Jooni non, ko honno hewtirnoɗaa ka saare dow ga? Jooni non, woni ɗon, o inni ko honno mi waawi gollugol. Mi haalni mo ko mi lekkoljo. Mi haalni mo niveau ka mi woni ɗon. O wi jooni mi révision mo paykoy makko koy. O mooɓi paykoy ka quartier ɗon fof, mi watti révisinde paykoy makko koy. Han tawi goɗɗo on ben makko hino golla ka port. Jooni on ɗon inni ñallal ngal yo mi yaadu ka port Dakar, kiikiiɗe mi révisina paykoy koy. Ndeysaan. Ko non mi ardi ka nder saare. Ok. Kono jooni non, nder ɗon ko min golta ka port kadi, mi yii kadi musiɓɓe men Guinéen ɓe, haa mi yii e bappiraawo an gooto wonɗo Rebeuss, o naɓi lan ka makko. C'est à partir de là, mi ƴetti suudu. Depuis on suma a yiltitaaki? Non, mi yiltitike dey. Kono non, depuis ka mi arnoo ɗon, ko ɗum waɗi mi taaki, mi daaki Sénégal ɗo. Hari non a jombi on suma? Non, on tuma mi jombi, on tuma ko mi lekkoljo. D'accord, on suma hari ɗa mari duuɓi joli maximum? Bon, tel 22 ans, 23 ans. Yimɓe ɓen no inna hiɗa metti fii an, hiɗa satti feere. Yimɓe ɓen ɗo kala ka tumbondira ɓen na on sonkay. Ouais, parce que sa woni adenjo gongajo, a sonkay. A wolnay ɓe gonga. Sa wolni goɗɗo gonga, gonga ko ñama ko no muusi. No wodanɗa mo gonga, a woni mettuɗo fii. Mi wona mi adenjo caressé o bani Adama, takkanoo mo fenaande. Paykun Saare, si lan faalama wolangol gonga, je te fais en face, mi yeeto ma ko mi faala ko ene. Fenno an e yimɓe ɓen on feppata? Parce que yimɓe ɓen na gongaɓe. Yimɓe ɓen ka saare ɗo na Non, na gongaɓe, Paykun Saare. Wano hombo yo? Ko naafigiyaagal. Non, mi wata mayde wano o ɗo. Ko c'est en général monde wolde. C'est-à-dire, sa wolantaa ɓe ko ɓe faalaa nande kon, haray ka mettuɗo fii. Ok. Si tawi a wolnay ɓe goonga on, an ka feereejo. Min ko mi banu Adama, e ka famille amen, ben an waajiri lan piiji tati. Ta wujju, ta fenu, ta dogu non kadi goreejo ma. Ɗiɗo tati law. A waɗay non gere kadi. O a piiridete. Non, ɗon ko mi yette barijo. A ɗum no a reconnaît sa piire? Fiya ɗum piiranta. Non, parce que min sa tooñi mi accanta ma. Jooni non so on yahi sariya? Sa itti goonga, ƴettu suki goonga ma. Jooni non, atto en fuɗɗaade fii problèmeji ɗin tigi. Ko honɗun sabu naatanɗaa e oo promotion, addugol ɗoo artiste ɓe ɓe fija? E ko groupe on mbo attuɗaa intégrugol? Non, na groupe mi atti intégrude. Ko honno gerduɗon? Parce que min yiɗi ma wona e Jammalal Bari. Non, na Jammalal Bari, c'est tout récemment. Ok, ko ɓe atti? Merci beaucoup. Hari mi yeeyayno café. Rond-point Sandaga. Ne pousse café o, Nescafé. Mi anndi pousse pousse. Ñande goo Ceerno Bari e DJ Bella jooli. Min heɓi relation, tawi si ɓe artide soirée maɓɓe on, ɓe ara ɓe sollan ɗon café. Haa ñande goo, ɓe inviti lan Ñaani, ka ɓe organisata ɗon. Kono ɗin soirée ji Guinée fuɗɗori? Bon, min mi anndaa no ɗi fuɗɗori. Mi taw ɓe mum. Kanko DJ Diallo, mi taw DJ Diallo e mum, mi taw DJ Bella Jooli e mum, mi taw DJ Ceerno Bari e mum. Min non, no an e ɓen ɗon fof jooni on welda? Non, ɓe fof maɓɓe min Surtout Diallo, on gennindira ñande goo on piiruno ɗo haa ƴettindiran ɗon laɓi. An e DJ Diallo. Oui, min ƴettindiran. Innuɗa a wara e mo. Non. Kanka ɗo inni o warete. Non. Gara woltu seeɗa. Yimɓe ɓen no anndi koy. Non. C'est-à-dire, ko bewɓe ɗiɗo fotti. Ah, ɗa reconnaît anda bewi. Non, ko bewɓe ɗiɗo fotti. Jooni non bewɓe ɗiɗo si fotti e hollaande, haray mo kala holla o e nafattuujo ka mum. Nde kuto leydi no waɗa, o ta daro ɗo inna ndi leydi to ko leydi ɓen ani hara fattini hoore ma. Wi kam jeyi ɗo baaba fenɗo ko min jeyi ɗo. Ok. Donc ko ɗum woni ndimu, ndimankaaku. Parce que en artay ka Diallo ɗon, hi ɓe taw maɗa yeyde ɗon café. Jooni non ɓe soodani lan, haa ñande goo ɓe lan, ɓe mari soirée si mi yahata mi yaha ton café. Ɗum ko DJ Bella. Hannde mi reconnaissay ɗum yeeso o caméra ma ɗo. Ɗum ko DJ Bella e Ceerno DJ Ceerno Bari e DJ Bella. DJ Bella non fusa ala, kono Ceerno Bari alhamdulillah. Bella ko honto waɗi ko heɓi ko? Bon. Bella hannde, hay faade. Non, ɗa anndi oɗo Pay Kusa. Waccay non hakke, kono Pay Kusa. Non, ɗa reconnaît si hay fa ka. An non so nani ɗum ɗo yande. Non, non, y a pas de problème. Ko mi wonde, c'est-à-dire, ko ɗum simin ma banu Adama, ko watta wo waɗa mo hoore laaɓal. Ɓe janfi DJ Bella. Honno ɓe janfori mo? Kere ko o boobo? Non, on tuma, si ɗa anndi feendo ka keccum maakun, ka ƴiiƴan ɗan wonde diwgol ɗon, si no heɓaade. On wo alaa ko heɓaali ɗo, rewɓe labaaɓe. Ko ɗum wonde wolande ma non. Rewɓe labaaɓe yawgo sonna e yimɓe ceke e ñebbe. Pay ko saare, par exemple, hannde enen ɗiɗo. Si tawi an hiɗa heɓude, ɓanni tan Grand ɗa reconnaît si non o yoɓanayno jiwoy buy ticket, wo naadayno woɓɓe hay ka soiréeji, hakkenna ko muybinna. Non, Bella muybini. O heɓi succès. Wo yahayno ka téléji o woola. E ka radioji wo ko kanko atti wonugol ɗo hay yawgol e télé woola. Non. E radioji fof. Non, non, non. Non, ko fenaande. Woni Bella. Hari émission radio si waɗi. Noddoowo nodday DJ Bella Joola. O heɓi succès, Allah okkori mo darja. O heɓuno non mbuuɗi. Ko woni, non, o heɓi mbuuɗi, ko woni. Honto o waɗi ɗum, grand? Non, ɗon mi waawata anndu ko honto o waɗi ɗi. Ayle ko njaatigi ma, ko njaatigi am, mais ɗa anndi hannde Pay ko saare. Mi nani ko cak cak woni doginde jooni. Bon. Iɗa anndi. Non, non. Non, ko cak cak ko doginde, mi sikki y a pas un sot métier. Non, cak cak na métier de. Non, ko na métier. Ko chauffeur jo de. Chauffeur jo moto? Ah, grand. Na permis. Dogingol oto e. Na permis. Oh, eh. Non, ko permis. Gasi jooni ma en tun. Voilà. Bella Doli, ko ɗum si mi reconnaissance ɓe ɗum ɗon. E kamɓe atti ma naɓude soirée, adi an haaju ma laayi ɗum. Non, na kamɓe atti lan naɓude soirée. Ko kamɓe atti lan jonnugol place kam yeeytata, mi yeeya 45 000, 50 000 par nuit. DJ Bella. 2005? 2005, 2006? 2006, 2007. Ko honto yeeyaynoɗaa non? Ko Ñaani ka dambugal. Ɓe ara kadi ɓe pottini yeeyooɓe kafe ɓe fof ɓe acci lan min tun. Tawi ko ɗon yeeyata ka? Ay mi yeeyata. Par jour, ñande mi yeeya, mi yeeya e 45 000. Par nuit, tuma soirée o? Tuma soirée waɗi o. Kono si mi kafe on ko jelu yeeyaynoɗaa? Non, kaasun kafe ko 50 francs. Kono ko kafeeje jelu yeeyaynoɗaa fii heɓu 45 000? Non, mi yeeya. Ko termosuuji jelu? Non, mi waɗayno ɓuri 10 termos, ah. Ko ɗon wulnaynoɗaa? Ko ɗon mi wulnayno. Mi wonde min, puuso on no wondi e gaz, no wondi e fop. E Est-ce que a faami? No wondi e fop. Kono si a yi'i ɗo piiji ɗin, hay min e Bella ko min haɓi o, ko mi haɓi mi konkata mo. C'est parce que mi reconnaissant, hannde mo contribue e ka mi fewndi ɗo. Kanko e Ceerno Bari. Jaada woni reconnaissant. Oh, goɗɗo, ta wonu kadi dugula haa wonta duntu dugula. An e Ceerno Bari, ha, ko honno non relation mon on woni? Non, Ceerno Bari, c'est un grand frère. O walli lan ko walta lan kon. Haa hannde min kadi min e makko min haɓaali. Ah, jooni non ko honno naatirɗaa e showbiz on tigi? Showbiz on ko Didier Bouba. Ɗum ko ɓe njanɗuɓe, ndir putu putuuri. Ko yahu Conakry, tawi Mamed Fatako no heɓi problème. Mamed Fatako no soki. E Mamed Fatako no soki. Mamed Fatako non no ɗuuɗi problème koy. Ouais, bon, on tuma haɗa ɗuuɗa problème. Mais ɗa anndi, e vision hannde e jiwɓe avec la musique, les stars. Ah, donc ɗa faala nde Mamed Fatako jokka e jiwɓe? Non, jo jokka e jiwɓe, mais bien sûr. O fiimay kadi. Non, ɗum non, ko ɗe A wiɗa vision, vision. Non, je t'explique, je t'explique. Jooni waɗi tun doy pay ko sar, sa faala anndu ko faala wala ko, hay ko tayla. Awa, ina ƴettima. E pay tawi mo soki. Kanko Mamed Fatako, on no sokunoo mo? Tawi mo heɓdi problème e jiwo, ɓen ni mo violi jiwo. Fewndo soki ɗi ɓere ka? Mo soki, ya. Ko mo wanno sabu o yalti? Bon, ko Lama Sidibé. Ah, Abi Fatako dewi, kanko yaltinno mo. Lama Sidi, min ko mi anndi. Bon, min mi anndaa fii Abi Fatako. Oh, ouais. Min ko mi anndi. Abi Fatako dewi ko kanko yoɓi mbuuɗi yaltini mo. Non, no waawi wonugo mo yoɓi mbuuɗi. Hiɗa anndi, ka annda? Non, mi anndaa fii ko yoɓi mbuuɗi ko. Ah, ko honno Mamed yaltiri? Min ko mi anndi. Ko ñande Didier Bouba noddi lan. O wi kanko e Lama Sidibé ɓe wondi. Ɓe yewtude fii organisgol kippano Mamed Fatako yoɓirane mbuuɗi o yalta ka kaso. On ni lan non si o yalti, lan faala yen addu mo Sénégal, fii o mo waawu waɗugol concert pour la première fois extérieur leni, o waawa immitaade. Tappu ɗon poto. Mais lapano poto. Mamed Fatako? Non, Mamed Fatako ko premier concert an on non. Mamed Fatako ko valeur de 300 et quelques mille francs CFA ardi. Ko boni boni o, min e Didier Bouba, mi yeeyno 4 millions e goɗɗum. Félicitations. Donc, on n'a pas tapé poteau. Kono le Didier Bouba hannde ɗum yalta e makko de. Non, ɗa anndi, onon ɓe promoteur ɓe ɗo, mi ronku faamude. Non, mbuuɗi promotion on barki ɗuuɗa. Kono woni alaa barki kam mbuuɗi. Ko mbuuɗi woni alaa barki. Awa, parce que min onon ɓe promoteur ɓe ɗo fof, hani ɓe mi woni yiide ɓe no gasa ko antu haray sino hayfi seeɗa. Mi ko mbuuɗi promoteur woni alaa barki. Kono waɗa en ɗon, on jokki ahli an a yarta beere. Ka ko rewɓe on Min mi fiimaani haa hannde. Ko rewɓe on okkiti. Mi yaraani beere haa hannde. Mbimi jombi kadi mi jokkaali debbo janano. Konto no woni ɗo wadde mbuuɗi? Ahli on innata heɓaaki. 4 millions 2005, 2006, ɗum ko mbuuɗi. Pay Kusaare, machallah, min mi waawata mantude hoore am. Kono min ko mi heɓi ko mi bonnaali. A darni Sénégal ɗon? Mi darnaali Sénégal. A gasi, ma en tout. Mais quand même, machallah, mi waɗi ka mi naata si mi hooti. Ah, a holli diplomatie. Voilà. Ok. Jooni noon, ko honno ɗum feƴƴirnoo? Ko ɗon promoteur yaagal Ko ɗon mi fuɗɗi. Jooni noon, deuxième fois on, Didier Bella e min e Karamoko Mamadou. Hee, goonga ma, mi annditi dossier on. Ɗon kadi ñawli ɗon, ɓe sali ɗon yoɓude. Mi ñawlaaki ɓe de. Onon ka Kajjatu Leelu. Mi ñawlaaki ɓe. Kono gerduɗo. Merci. Ko Karamoko Mamadou. Kono ɗo waɗi kaydiiji mon ɗin no tribunal. Ko Karamoko Mamadou. Ɓe naɓu noon tribunal, kaw yaa? Ɓe naɓuno men tribunal. Ƴettuɗa avocat, ɓe ƴetti avocat. Ñaamuɗon ɓuri ñawlaaɗi ɗin. Min ñaamaali hay 100 francs. Ko 15 000 francs min jonni avocat men on. Yee, ɓe mbi Aliou Bari ko bandi. Ko 15 000 francs. Ɓe wi wo ko ɗon duɗɗi ɗon. No, min duɗɗi honto? O ko ñaamuɗon mbuuɗi maɓɓe ɗi o yoɓaali. Mo gollidi e Ibuliisa. Ko ɗum waɗi Ibuliisa? Mbuuɗi concert. Ɗin ngoltaaka juulirde fii majji. Ɗi du'antaake. A huɗataa ɗi Allah jaabina. Ok, kono ɗum feƴƴirɗo? Bon, je t'explique. Ɗon kadi, ko Karamoko Mamadou proposani men Kajjatu Leluma. Inni si ko Kajjatu Leluma, ɓe financay. Kamɓe wi ma ɗum? Kamɓe wi ɗum. Ɓe wi kadi, kadi si condition ɓe financay, ko min Bari si mi ƴetti garantie. An kadi ƴettuɗaa garantie, a hulta problème. Non, mi ƴetti garantie parce que min Karamoko Mamadou mi weldi. Ko mi wonno président fans club maɓɓe on ɗo. Ndeysaan. Je fais partie des gens C'est un homme. yaltinɓe. Non, ko adde banu adama marɗo konngol. Wallahi, il faut que hay si a bonnii mo, wowlitu. Hay si Karamoko Mamadou naɓi men tribunal, ko sabu an kadi, haɗa Karamoko Mamadou tiiɗina sabu tribunal o. Ok. Parce que tawi si ɓe duɗɗi panndi, ɓe duɗɗoray lan. Ko sabu an waɗi Karamoko Mamadou tiiɗinaali problème on ka tribunal, sinon muutoto. Ɓen lan, ay ko honɗum hulɓinta lan? Parce que si mi seerni, mi tapporte Aliou an. Si mi tappori, hara mi tappori giɗo an. Ndeysaan. Ko ɗum hanno tiiɗa haa. Karamoko ma déplacé ke yehi ka an. Karamoko ma no yiɗi ɓiɗɗo an on, ko si tawi ko ɓiɗɗo maɓɓe reedu. Waɗina paykun an kun, ko goɗɗo o wawata wolde fii mum. Ok. Jooni non, ko honno gerdunoɗon ɗo? Kajjatu Leelu Maal. Mi sakkiti wiide Karamoko Mamadou, muññee mbuuɗi mon ɗin. Ɓe hettata. Ɓe hettotaako. Ñaamuɗon ɗi. Alaa ka men itta men yoɓa. Ɗon mari kan on sali. Yaafee, muññoɗon ɓay naa ɗiɗo to mbarɗon hiɗon okkitirde ɓuri ɗiɗo. Walli non. Ɓe yii ɓe woltata fii mum. Ok. Hakkunde am min e maɓɓe. C'est naa yeeso groupe on fof de. Entre min e Karamoko Mamadou Yinda Jaabo. Jooni non ko honɗum saaki on onon ɓe promoteur ɓe addaynooɓe ɗo artiste? Janfondiral ngal. Honno janfondirɗon? Parce que onon on addayno ɗo stade on heewa tef yimɓe. Non, ko janfondirgol ngol. Kombo janfi oya? Min fof min janfondiri. An a janfino? Ah, mi waawata ittude hoore an nder ton. Ah bon? Ii. On adduno ɗo Petit Ba, sali ɗon mo yoɓude reliquat ji makko. Non, min adda Petit Ba. Ha Petit Ba ine kon promoteur ɓe seppay ɓe? Non, min adda Petit Ba. Kono ɗa anndi o wolu. Ɗa anndi, ii. Petit Ba, ko programme o marno Gambie. Balde présenté mo do argo Sénégal, rewde ko Sénégal ɗo hoota. Jooni rewgo makko ɗo, min ini ɓay mo rewde, min profite mo waɗana mo concert ɗo pour sa première fois, fii kan kadi lansugol mo. Tawi ɓe jogitaaki mbuuɗi. Onon kon promoteur ɓe, ɓe alaa mbuuɗi? Minen ko min promoteur ɓe engagé to ɓe hara ɓe ngalaa 100 francs. Kono gerdani ɗon fii on? Ko relation ji ɗi min gerdata fii. Relation ji façon on? Wano siga ma pay kon sare si ɓe ma relation ma. Minen a joni men 1 million. Na joni bis joni men 1 million. Onon ko non gollirto? Non, on tuma hari alaa. C'est-à-dire, normalement, promoteur jo, a waɗa e budget mo 15 millions, 20 millions, walla na waɗa trace a programme majji. Si tawi noon ɗum ɗon alaa, ko a créé relation o, ɓe waltoma. Tout dernièrement ɗo, on adduno ɗo Musto Camara ka stade Demba Diop, si mi faaya. Iba Mar Diop. Iba Mar Diop. Ko o yayo neni seedirɗon, hay coggu podium on kara. Kono yaltirɗo e on problème? Bon, no, Musto. Musto on addi mo ɗo laabi ɗiɗi. Musto laabi ɗiɗi. Kono yaaduno Gambi kana ono? Non, ko kanko e Dige Bela yaaduno Gambi. Kono yaltino ɗon ka stade ɗon, parce que ko ɗon fuɗɗi ɗon lancagol ɗon. Non on saakino. No, Musto mbuuɗi heɓino. Ah, mbuuɗi heɓino a joyno ballon nder ton. Non, ko ka ko yimɓe ɓen okki on. Ko deuxième jour o woni yimɓe araani. Premier jour ko 2 jours joua ko. Ko 2 jours joua. Samedi et dimanche. Ko ñande julde. E bimbi julde. E bimbi julde. Ɗon on yaltuno? Ñande julde yimɓe arno. Ɗo ma anditi en 2019, on lappuno concert pour la deuxième fois e Grand Théâtre. Kono no wawno ɗon intégrigol Habi Fatako tati tati? Mi sikki ko on suma min mi fuɗɗi arde. Vous savez, andi Paykun Saare, e goɗɗo wota pooɗano orchestre makko on. Ko on non en ɗo, ko mbo attinno on joyinde Grand Théâtre ɗo? Ko Alfaajo Daara. Ɗon non heɓuno mbuuɗi haa. Ko guichet fermé. On to wanno ɗon ɗin mbuuɗi? Ko mbuuɗi ɗin ko partenariat. Kere Grand Théâtre ñaami ɗi fof? Non, ɓe ñaamaali ɗi fof. Ko Grand Théâtre wonno acteur principal organisation on. Onon, vous êtes juste représentant. Kanko e Diogo KBS. Kanko e Jalito, ko kamɓe atti ɗumanagol. Jooni non ɓe noddu men, fii yo men participe. Minen ko pourcentage men marno en concert. On heɓuno buy? Ko je combien de pourcent ɓe jonnuno? 20%. Ɓe jonnuno fof? Mi henno 20% men fof mi henno. Honno gerduɗon? Non, men joue, men géri fof, menen géri dambugal ngal, géri mbuɗɗi. Jooɗa. On wujjuno noon tikeeji seeɗa ka? Waɗɗon coggu ndiyam? Non. Yee, hakkunde ma Allah. Première expérience on Grand Théâtre, ɗo wujjotaako. Gasi. E ala. Jooni noon tati tati Habi Fatako, mi annduno ɗon kadi yimɓe wanno. Ɗon c'était notre meilleur concert. Ko on ɓurɗon weltanaade? Parce que ɗon, min perdaani. Min haɓidaali artiste. Tumo ka, min seedu mo kala no On haɓuno de e artiste on, parce que ɓe yennindirno ɓaawo ton si Non, ɗum ɗon ko Habi Fatako. Ko no waɗi? Ko sabu, non, ɗum ɗon wonaa kadi fii mbuuɗi maa ɗuma. Ko sabu temps jougol makko ngol. Tawi neɓataa, tawi weeta. Tawi o hawji jougol ngol. O imposi loi makko ngoni ko be o joua. Ɗum ko gonga makko. On blokuno ɗo musicien ɓe Habi Fatako, tawi ɓe ari jougol ɗo. Bon, min blokaali musicien makko ɓen dey. Blokuɗon musicien ɓe makko ɓen. Min blokaali Blokuɗon instrumental on, min blokaali musicien ɓe makko, min blokaali. An, nde ñande tuma bi fata ko wi'uma o ene Aliou no waɗani mi gikke, mi anndaa. Non, min bloka, ko ɗum min, kay manque de compréhension. Concert mo min ɓurno hoolorde on ko concert Habibou Fatako, fewndo Habib Fatako on États-Unis. Concert mo promoteur jo tawa on jogani hoore mum mbuuɗi fii financement makko. Ko honto ittunoɗon mbuuɗi? Min perduno 5 millions ka concert ɗon. Nde ñande tun? Concert Habibou on. Ɗa anndi Habibou no doit argol, o joue ñande julde e bimbi julde. Premier jour on, heewi tef, Habibou ronki argol. Ɗa anndi Habibou ko bimbi nde ñande ari, mi yaari mo aéroport, ancien aéroport on ɗo, o ari o joué. Kono On yaltuno ka, on yaltano? Non, mi yaltano, parce que déjà premier jour on o arano. Tawi deuxième jour on jaman hoolaaki o aray. Habibou hewde ka aéroport o e 1 heure du matin. Ko aéroport direct kawre podium. Habibou tippini lan bari. Ka gendarmerie ka kawre podium, min kawre podium Habibou. Mi sokata artiste jo aduna. On aduna ɗo Habib Fatako e Ceerno Mamadou. Jugol maɓɓe ka podium mo kala ko yahi koto yeeso. Non, ɗon kadi c'était un meilleur concert. Ɗon kadi concert kadi mo mi resisuno, barke Allah joom, parce que laati ɗan iɗa tawano fade waltagol men par rapport e Ko ɗon sikki, ko ɗon sakkiti ɗon waɗugol concert moƴƴuɗo. Ouais, c'est là-bas. Bon, nder ɗum ɗon non, an e ɓe wondunoɗaa ɓen fof lancuɗon, créeɗaa nouvelle structure. Kono lanciɗon, ko sabu on wanɗaa si lancuɗon? Non. Kadi mi nani ɓe naɓuma karamoko ɗo ɓe germa fii bonnugol concert ma on, ɓe hibbi ton naseele. Karamokoojo maɓɓe on le ko jaabinanaaɗo. Paykun Sali. Ɓe gernoma dey. Mi yaw Guinée. Ɗa hooli no ɓe gerunoma ka. Ɓe geruma ɗo heɓuɗaa fatunde taw. E ka. Ɗa reteni ɓe gerunoma. Non, bon, en tout cas, piiji ɗo waɗi. Non, ɓe gernoma ka, parce que mi yi'aani. Mi faala tun anndude. Non. A nani, a nani Mi nani no wowle. Hombo gernoma? Non, mi ata ko hombo de. Mi nani non no wowle. Ɓe gernoma non ka. Promoteur ɓe. Ɓe geruma gara, ɓe naɓi talki, ɓe jasi ton, ɓe iri, ɓe hibbi naseele. Bon, ɗum fof ko fii yo bonu. Ɓe kadi concert ma o yimɓe arata. Wi'aama. Gara ko bonno karamokoojo ma, parce que yimɓe arno e ɗum de, mi nano iwnuɗo e Kaolack. Bisiije yimɓe. Ka ana ɓuton mbuuɗi. Paykun Sare. Si en darike ka hollaande. Si tawii hara na waɗugol piiji niɓɓituɗi ɗi, innama kala uttu konngol mum ngol woola, konngol an ngol ko heɗaangol. Ok. Paykun Sare, mi bonnaali goɗɗo bonnere taw si mi noddii mo haa janngo arata. Kono non ɓe gerirno ma fii on? O yii ko fokkitnoo ɗon kon. C'était le concert de l'histoire de la culture guinéenne du Sénégal. An non ko an ɓuri ƴettande ɗo artiste jo cachet seerɗo. Konto tippunoɗaa waɗɗaa ɗo? Golle ɗen. Ay no men ɗa mari ɗo bailleur ɓe. Yimɓe ɓe landito ko mboni bailleur ma on, ko an tuyi Allah ma andi. Ɓe gandano bailleur ma yaya signini ɗo Mia Guissé 5 millions. Laabi ɗiɗi, ka ko 6 millions. Say fon ko jel yoɓunoɗaa? 15 millions. 15 millions. Jonoɗaa mo jelu? 70% ka 50%? 50%. 50%. Ko on teytinoɗaa billet avion ji ɗi? A yaari alaa sponsor, a ɗaɓɓi haa a ronki. Concert sans sponsor ɓuri 30 millions an engage ɗaa ɗum. 58 millions. 58 millions, a yaha engage ɗaa on problème. A alaa habban, a alaa jokkan. Ko fii waɗanta ɗum, gra? Allah mari bailleur jo. Kono wawnoɗaa négocier-de e Mia Guissé, mon bébé? Bon, ko par le biais d'un ami. Yawɗa négocier ɗa e Mia. Négocier Mia. Yimɓe ɓen noyi no a sokete. Kira, mais explique-moi, ko honno addi on problème e nder on concert? Bon, concert Sayfon on, ko facteur ji tati mi tooñata. Facteur arano on, ko ngañaniindi ndin hakkunde men. Menen homɓe? Enen. Enen homɓe? Enen communauté on. Min miɗo tawa. Enen communauté on, ko en général. Oh, ay, si min non, menen sa wona ko ya point. Si min ni koy geruɓe maɓɓe, non, la reconnaissance na en karamoko germa. Lagarde ma. Si min ni ko ngañaniindi hakkunde men. E ƴetta. Grand Antale woɓɓe doguno, ay ɗum waɗi ɓe hettoroyde o Tamba, wano Magada Pita. Wiɗo punsun tun ko Tamba mi nani. Non, Magada ko fatunde heɓi. Na o dogu. No doga, ko doguɓe ɓen no anda. Kombo dogi. Ɓe dogi, ɓe yalti pays o. Yalti pays o. Ko ɓe mari nawnude lagi. Wano Jije. Na dige de ko malien. Male ɗum ko kun fanɗa ko en, kun manoke on. Ko kun manoke on. O yawno Guinée de. Kanko ka o dogi. Non, ɓe yawno Guinée ɗo. Ɓe no woɓe, et puis tout dernièrement ɓe no woɓe tawaaka ka groupe ton. Non, ɗon ko Adra woni ɗum ɗon. Kono de, kono créirɗa on structure. Ɗon mi remercie ay. Ɗon mi remercie ay Magada Yatfu. Magada Yatfu, ɓen ɗon abandonnaali ma. Ɓe abandonno Allah. Magada Yatfu, ko ɓen on tun ɗo wonno. Ɓe abandonno Allah. Ko ɓen tun woni dogaali, ɗa reteni. Ah bon? Ɓe dogaali. Ko hombo dogi? Luttuɓe ɓen fof doguno. Tout le monde. Mi weƴƴiti mi yaal gooto ɓaawo am. Hay min? Non, mi yinoma ɓaawo am de. Ko ɗo si mi reconnaisse ay Magada, quel que soit le problème, mi woltaaɓe. Et ils ont géré, ils m'ont accompagné jusqu'au bout. A faami? E hannde ɗo, je vais t'expliquer quelque chose. Équipe Sayfon no tawa e ko bonni concert on kon. Fii honno? Mi nani jamanu en nawo ko ɓay. Ɓe jonnaaka. Ɓe jonnaaka, ko fenaande. Aujourd'hui, je déclare. Hannde noon mi faalaa ɓottu hunnduko an ko mi wowla. Parce que si mi wowli, mi bonnay piiji ɗuuɗuɗi. Hono piiji honno? Wowla. Ɓe ndaaki reliquat ji maɓɓe ɗin. Ko fenaande. Wano honno? Ko min haldi ka contrat. Ɓe henduto reliquat maɓɓe on, aɗa ɓe yawde kawre podium. On jonnuɗo ɓe non? Non, doucement, Paykun Saare. Ça, c'est un problème très sérieux. E 22 heures, 23 heures, koto baɗel min jonni mo. Mi jonni Magada Pita 2 millions 500. Tawi no lutti jelu? Teddi 5 millions. Non, je te viens. Kono on anndi non, écoute, écoute, mais son premier concert on jonnaano mbuuɗi makko. Paykun Saare. Premier concert on ka sa Aliou Ley miɗon addino ɓe ɗon, ɓe lutti. Paykun Saare, min na min addi mo ka premier concert makko. Kono ɗa anndi fii Non, parce que na min addi mo. Écoute-moi. Non, non, ko yawde to, non, vous étiez à l'intérieur. Wano Tamba. Jooni ko ɗum woni wano Ziguinchor. Mi ñawlaaki ɓe. Ɓe tano mbuuɗi maɓɓe. Mi ñawlaaki ɓe. Wano honno? Mi ñawlaaki mo. Wano honno? Ko Ziguinchor woni o hettaano mbuuɗi makko ɗi le jour J. Ado iwde Conakry hari o hetti mbuuɗi makko ɗi. Wano honno? Non. Wi'umi, ado iwde Conakry, o ara concert on Dakar, hari o hetti reliquat makko on Ziguinchor. Jooni non a 0 euro, on jonnaali artiste. Non, na 0 euro, je t'explique, Paykun Saare. Hannde ko ɗum si min wa gañani no tawa. Hannde ɗo, menen hay fii ko perdini men kon Ziguinchor, ko manque de communication, Sayfo non. Paykun Saare, Allah waɗi kam a accompagne no men. A yahuno. An hay an mi nono ma Paykun Saare, inanam Sayfon, yo mo communique, ɓe Ziguinchor anda mo ɗo. O sali communique ɗo. Himo mari équipe. Équipe on suusata mo wolangol goɗɗum. Personne n'ose aller wolda e Sayfon. Je t'explique quelque chose. Je t'explique quelque chose, Paykun Saare. Ça, c'est un problème. Sabu ma tun mi wolita o problème, sinon mi woltano fii o problème ɗo. Je t'explique quelque chose. Ko Sayfon ari ɗo yehi Kédougou. Sayfon ƴawi hoore oto, waɗi carnaval. Menen, musiɓɓe makko ɓen, men addi mo, men inni waɗu vidéo, o sali waɗde vidéo makko. Paykun Saare. Il a publié sur sa page. Non, c'est pas la même chose. Paykun Saare, yo Sayfon ar ɗo hannde Sénégal, o ƴawa oto ɗo, o waɗa truc e yaasi, e waɗugol vidéo ka page makko, c'est pas la même chose. Hara ko vidéo minuma. Et pourtant, menen o sali waɗangol men vidéo. Paykun Saare, Sayfon tippi ɗo, o wi men si yawgol, ko firti Kédougou, c'est passé, ko billet avion. Si na billet avion o yahata. Et pourtant, ɗo ko oto o yaari Kédougou. 850 kilomètres. Ziguinchor, ko classe business, mi soodi billet han gasi, tawi na classe ko économie. Ɓe wi men o ƴawata si na classe business. Paykun Saare, mi change billet on, mi waɗi classe business. Tippoɗaa ka nder saare ɗon, fii ya waɗu communiqué ɓe sali. C'est une équipe de lâches. C'est une équipe de lâches. Je demande. Non, tu fais pas partie de l'équipe dont je parle. Je parle du cercle de Sayfon. Mais je fais partie de ton cercle. Non, c'est le cercle de Conakry alors. Toi, tu es de Dakar. Mais Koto Bari, Koto Bari, il est humble. Non, non, mais qui n'est pas humble? Non, Koto, tu veux parler de Rayali? Non, Rayali, c'est le plus lâche. Hein? C'est le plus con. Comment ça? Parce que tout simplement, vous n'avez pas respecté vos engagements. C'est le plus lâche. Je t'explique pourquoi. Comment? Non, je t'explique pourquoi. Koto Bari, ko men woni ka salle, mbuɗɗin libbaama ka leydi, fuɗɗaama konteede. Koto Bari a appelé Rayali. Mais Sayfon était au cours de la route. Non, écoute-moi, non, écoute-moi, tout ça, aujourd'hui, Paykun Saare, je veux pas que tu défends l'indéfendable. Parce que hannde min numa, médiaji ɗin fof m'ont sollicité de parler, j'ai refusé. C'est à cause de toi que je fais. C'est parce qu'il y a quelque chose ko wolanta la mi wata masalanade. Ko mi woodi ko mi wolanta ma, ce que j'ai reconnu devant la communauté, quel que soit le problème de Païkoun Sarr, je soutiendrai. Je suis sûr. J'assume, tu as raison. Maintenant, c'est pourquoi je parle de ça, sinon je n'allais pas parler de ce concert. Il a une équipe de bande de lâches. Sous Koto Bali, que je vais demander pardon un jour, parce qu'il a vraiment œuvré pour que le concert là ait lieu. Je t'explique. J'ai donné à Magada Pita 2 500 000. Magada a donné à Koto Bali. Entre Grand Bari et d'autres, qui mentait à l'autre? Qui? Kamɓe ɗon, ko mbo wonno fenande? C'est le Rayali le menteur. Comment Rayali est le menteur? C'est le fou, c'est lui qui était. Je t'explique, je t'explique, par exemple. Mais Rayali, il était là juste pour appliquer. Tu n'as pas compris. Kono Rayali lande. Hein? Rayali ko lande, c'est les reliquats. Je t'explique maintenant. Il y a un problème avant. C'est-à-dire, je veux pas. C'est-à-dire, il y a Non, mais explique-moi. Regarde, regarde. Lorsqu'il y a eu le problème de reliquat de Ziguinchor, Rayali n'était pas là. Chaque jour, Rayali appelait une réunion à Conakry pour savoir la situation de l'argent, sinon ils vont boycotter le concert de Dakar. C'est Koto Bari qui était en train de gérer. Moi, je te donne des preuves si on termine l'émission. Jusqu'un jour, j'ai eu le courage d'appeler Rayali. Koto Bari, non, il fallait pas, il fallait me laisser gérer. J'ai dit, excuse-moi, Koto Bari. Tu as raison. Regarde, Koto Bari a appelé. Magada est parti avec Koto Bari dans les coulisses du Grand Théâtre, ils ont commencé à compter l'argent. Lorsqu'il y a eu le problème, il y a Koto Bari qui était dans la salle, on était en train de compter l'argent. Koto Bari dit, bon, comme c'est gâté, bon, moi je rentre, bonne nuit. C'est comme ça que ça s'est passé, Païkoun Sarr. Mais c'est vous qui avez négligé. J'ai pas négligé. Non. Regarde, toi-même, toi-même, tu dis tout de suite. Écoute-moi, écoute-moi. Est-ce que les autres Écoute-moi, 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 écoute-moi. Tu as posé une question, tu as dit tout de suite là, comment vous pouvez vous engager à un concert comme ça, vous n'avez, on n'a jamais eu un sponsor. Tout ce qu'on a fait, c'est parce qu'on aime la culture guinéenne, on s'efforce avec nos relations. Mais comment prendre un cachet de 15 millions? Non, mais vous n'avez pas l'argent. Mais maintenant, Païkoun Sarr, Païkoun Sarr. C'est toi qui as gâté le concert. Païkoun Sarr. Si on yoɓuno mo reliquat ji makko ɗin, il fallait venir. Païkoun Sarr, je t'explique quelque chose. Comment était passé avec Mia? Avec Mia, je t'explique. Avec Mia, on a fait un contrat. Des contrats. Non, doucement. Un contrat renouvelé parce que vous avez poussé la date. Si tu n'écoutes pas, tu peux pas comprendre. Il faut que tu sois concentré pour que tu comprennes. Ah bon. C'est le premier conseil, le premier rendez-vous, c'était le 20 avril. Avec le contexte politique, on a vu que si on faisait le concert, s'il y a un deuxième tour, s'il y a le concert, le deuxième tour, ça va tomber le jour de notre concert. On a jugé nécessaire de reporter le concert. Par une lettre écrite, on a écrit à Koto Bari. On a écrit à Mia. Et dans notre contrat, c'est écrit, et litige, en cas de choses politiques ou bien sanitaires, le concert va être reporté à la compréhension des deux parties. Donc, on était dans notre droit. Et Mia Guissé, Oumi, lorsqu'on est parti renégocier le contrat, elle a dit, il faut qu'on augmente quelque chose pour mieux passer. Et déjà, elle aussi, à cause de ce concert-là, de ce rendez-vous-là, elle avait annulé beaucoup de projets. On n'est jamais tombé d'accord sur l'augmentation, sur un montant. Elle avait dit 2 500 000 qu'on va augmenter. Je lui ai dit qu'on va voir ce qu'on peut augmenter. Mais néanmoins, aide-nous d'abord, parce que regarde, on a tout perdu. Tout ce qu'on a fait comme communication, on a perdu. Tout ce qu'on a financé, il faut qu'on reprenne à zéro. Donc, il faut que tu nous aides d'abord. Après, on a géré, géré. Elle a refusé. C'est à la dernière minute que Oumou a accepté de nous accompagner. Vous avez tous vu quand est-ce que Mia Guissé a publié le concert. On yi'uno no o yoɓuno mo reliquat ji ɗin, kan o yoɓaano? Non, elle n'a pas eu son reliquat parce qu'on a perdu le concert. Ça, il faut reconnaître. Vous avez déjà perdu le concert. Parce que les tickets étaient vendus en deux facteurs. Mais c'est Vrai ou faux? Mais, oui, il y a eu une Il y a eu deux facteurs de vente. Il y a eu une falsification des tickets. Ah, ɗon non grand ɓe, ko ɗon non ɓe perdin ma. Oui, effectivement. Haala nan, ko jel perduɗaa on concert? J'ai perdu 34 millions. Francs CFA. Francs CFA. Sayfon juno juwano hari a perdi ɗi parce que hari ɓe falsifié ticket ji ɗi. Oui. Tu es sûr? Parce que woɓɓe maɓɓe ga yeynooɓe ticket ji arno kontude mbuuɗi. Mais aujourd'hui, si Sayfon avait joué, les problèmes étaient minimes. Alfiyon ɗum. Ɓe bonni julle valeur de 1 700 000 et quelques mille. Mais tu étais en prison, je pense. Non. Ɓe yimɓe sokanooɓe ɗon non, parce qu'il y avait beaucoup. Bon, il y a eu 81 Guinéens arrêtés, amenés au niveau de la police. Min e équipe on, Magada e Yatfou, on a jugé nécessaire. Kono yaltinirɗaa? Quand même, j'ai appelé l'ambassade et le président de la jeunesse avec l'accord de Magada et Yatfou, accutu nanga ɓen ɓay ko menen organise et on n'est pas là pour faire du mal à la communauté guinéenne. Bon, dans ce concert, on wanno DJ Adra traite yagal, on jaɓali o présenta, vous avez envoyé d'autres personnes que nous ne connaissons pas. Vous savez, Paikoun Sarr, équipe ko Kono waddu ma e DJ Adra, parce que ko kanko wonno on jour ɗon présentateur. Min e DJ Adra, min Anti, ɓe wi wo, ko an wi o présentata ɗon. Ah, ko ɓe wi ko an tigi a naniri ɗum noppi ma. Ɓe wi DJ Adra présentata ɗon. Ce jour-là, hari mo wango ɗon, a wiya un individu qui ne connaît rien. Vision Events, il y avait le PDG, il y avait la commission d'organisation, il y avait le marketing, il y avait la trésorerie, il y avait, ko Mali wonno e coordonnateur. Tout le projet était géré par le coordonnateur et la commission d'organisation. Moi, personnellement, ko wonanoo lan, c'est de chercher les relations, les partenaires, les fonds, les financements, c'était mon rôle. La coordination, c'était Malé et Magada. Malé non dogi accii ma. O yahi ko Lagine to o hettoroyi. Ko ɗe balɗe ɗo waawi artude ɗo. D'accord. Ko on non hari Adra présenta événement o, parce qu'il était noté Adra. On a vu des personnes de Tamba ou je sais pas qui étaient dans l'équipe de Mia. Non, je t'explique. Et puis, c'est un animateur sénégalais qui a gâté l'événement. Oui. Je t'explique. Comment il s'appelle? C'est les jumeaux là. Et puis Eji. O kamɓe ni o Sayfo n'a pas reçu ses reliquats, oui, il monte pas. Oui. Min ko ɗon ɓe yenni lan mawɗo. Effectivement. Effectivement. C'est pourquoi je demande pardon à tout le monde de ce qui s'est passé. Mais qu'est-ce que tu regrettes dans ça aujourd'hui? Tu as perdu l'argent. Non, je regrette pas d'avoir perdu l'argent. Tu regrettes quoi? Je regrette le comportement de mes propres parents par rapport à ce concert-là. Comment? Explique-nous. La trahison. Qui t'a trahi? Qui t'a trahi? Toi-même, tu as dit. Non, qui t'a trahi? Tu as peur de, dis-le, tellement trahi. J'ai pas peur de personne. Qui t'a trahi? Les promoteurs guinéens du Sénégal. Ils t'ont pas soutenu? Non, ils ont trahi le concert. Comment ils ont trahi le concert? Toi-même, tu avoues ici, tu as appris, comme j'ai appris. Ils ont fait des réunions et des réunions pour saboter le concert, pour aller voir des Parce que a bonnay concert ji maɓɓe ɗi. Je n'ai jamais, alaa concert mo mi bonni aduna o. Onon e Mariama Kankala ɓe o yennindira ɗo. Non, Mariama Kankala ko yeeso ma, Payku Saare. Payku Saare. Payku Saare. Payku Saare. Payku Saare. Mariama Kankala ɓe. Non, inuɗa an ko ɗum inuɗa Mariama Kankala ɓe ƴawata ka podi. Ah ouais? Fii on. Payku Saare. O iwa Lagine wara haa ɗo kanko e moodi Itta goɗɗo Lagine, yoɓaa mo, loosaa mo, ñamminaa mo, hay ka o bu'ata ɗon ka yoɓi. Honɗum? Hay ka o bu'ata ɗon hara ka yoɓi. Honɗum wi'uɗaa? Wi'mi ka o bu'ata ɗon hara ka yoɓi. Anndi o nanay ɗum? Moi, je m'en fous. Ko Mariama Kankala ɓe ko Je m'en fous. Grand Bari. Mariama Kankala ɓe min teddini mo. Rewɓe addaaɓe ɗon fof ko min teddi Mariama Kankala, ko min teddi Mariama Kankala, ko min teddinaa ɗum bano Adama. Eey, wattano e ma kiloti o. Écoute-moi, Paykoun Sarr. Wi'umi, rewɓe yimooɓe ɓen, fulɓe Fuuta ɓen fof ko ari ɗo ko min Bari, ko mi teddini Mariama Kankala, ko mi teddinaa ɗum goɗɗo. Mariama Kankala ɓe, na kanko bonni, ko moodi makko. Ko dari ɗen ka oto, ko inni ɓe ɓii dugula en. Ko ɗum addi problème hakkunde men. Non, c'est devant toi. Mon grand, tu cherchais les faveurs parce qu'il y avait pas du monde. Non, mais, hay si Il y avait personne. Non, kono problème on, vous attendez cette kono problème makko, mbuuɗi makko ɗin hari c'était prêt. Ah. Mbuuɗi Mariama Kankala ɓe c'était prêt, ko 400 000. Ɗin ɗon on yoɓata. Non, min mi, hannde kadi, ɓay ko dugula. O yahi kadi o porta, kono portono plainte ka kanko. Ko kanko porti plainte. Kono o dogo yalti leydi. Kono o portiri on plainte, explique-moi. Ɗon kadi, je te dis quelque chose. Ko Digue Madiou, Mali. O mo telende. Ɗowti ɓe, yo portu men plainte. Donc, non, ɓen ɗon Diguejo ɗon, ko min yoɓi Mariama Kankala ɓe, min yoɓani mo billet avion. O ari ka hôtel, o signini mo contrat Kédougou. Ah, ko o profitu déjà e ko min addi Mariama Kankala ɓe kon, o signini mo contrat. E hoore ɗo. Grand, mais Jooni, Paykoun Sarr, ko min anndi no an problème ji ma e artiste no ɗuuɗi. An e Zaga Boy kadi. An e Zaga Boy. Zaga Boy, mi meeɗa heɓde problème. Oh. Zaga Boy, non, o arno ɗo. On n'a jamais eu de problème. Non, mais o arno ɗo, n'est-ce pas? O arno ɗo, innuɗon mo, mi anndaa ko no négocier ɗo e boîte de nuit, kanko e manager. Voilà, voilà. Mais comment s'était passé? Inno o yoɓata Zaga Boy, min signude makko contrat. O ara o joua. O ari o joui. E 1 heure du matin, 2 heures ka podium, min jonti mbuuɗi makko ɗin. Kono condition on ka contrat, o alaa droit jouugol ɗo haa mi lanna contrat menen e nombaaji. Jooni non, ñande mi yoɓi mo nden ñan ka hôtel jamma, o signide woɓɓe jouegol faro. O publie kadi. Min mo jooni. Ah, j'ai annulé le billet. Zaga Boy e DJ Diallo e an, on piiruno ka hôtel. Non. Non, happa mi expliquana ma. Non, ta explique. Piiruɗon ka hôtel. Explique ko ya lando mi expliquana ma. Ah, jooni ko no wanno haa piiruɗon? Zaga Boy, min signude makko contrat. Ko non piiranno ɗon e Diallo? Non, la expliquana ma, kay ko Zaga Boy, min wolde makko, min naɓi avance. Tawi o reway ɗo yawgol Gambie. Min yiida e makko, min signa contrat on. Ado feƴde Gambie. DJ Diallo, tawi no faalanoo mo programme, yahani mo ka aéroport, anndi mo arde. Addi mo, loodi mo Maris. Tawi non ko Ibrahima Fooli min waɗi, wonno représentant makko ɗo ka signugol contrat. Minen Ibrahima non min yehi ɗon signugol contrat, min tawi ton e DJ Diallo. DJ Diallo no yehi signugol contrat fii Dakar. Minen min jonni o e avance. Min ni non nder ɗo, guutufal wuttay. Ko Ajara sendata e nder ɗo. Ɗin ɗon on wartindiray. Non, min ata mi wartindiray dey. Ko mi wi'i, Zaga Boy signa e contrat on, kanko e manager makko. Ma ɗum mi duña ɓe. Oy ni mbuɗɗi ngaranzaɓe. Ma o, tawi Diallo no yoɓi ɓe ɓuri on. Non, minen mi annda. Min ko hay si ko 100 francs mi yoɓuno mo. Mi wi'i ɓe, ɓe signa contrat o. Kanko Zaga Boy ka fête mi duñirta mo. I! Yiɗa duña e artiste jam. On tuma non Diallo fuɗɗi walla dartanaade mo. Min nanngodiri. Mais Allah waɗi. Min e Diallo non, ɗum ɗon tagaw ukko. Koko neeɓi. Ko no waddindirma e Diallo so ndo on Diallo, mais alaa mo mi welditi kadi e dige ɓe hewti e Diallo. Ko wiimi ko bew ɗiɗo fottata, ko si bew ɗiɗo fotti, piirete tun. Jooni grand, Diallo Piscine e Binta. Kupanɗaa ɓe ɗo biyeeji, aller tout retour alaa. Non. Diallo, Payku Sare, ta wowlu ko annduɗaa ko. Ani, non, écoute, non, Payku Sare. Jooni kupanɗaa ɓe biyeeji sans retour. Écoute, je t'explique. Mais comment ça? Jooni, et puis, je t'explique, je t'explique. Jooni ɓe biyeeji réservaaɗi. Ah, je t'explique. Fiya ɗum waɗata. Je t'explique. Et puis, kan kadi o arno toon inni o ƴawata. Parce que o hendaaki mbuuɗi makko. Pourtant, min alaa contrat. Ko non halduno ɗon? Ko Balde Mari Fala. May min fo jama on réclami Diallo Piscine. Mi noddi Balde. Vocal jandi min e Diallo fof no nder ɗo. Oni, ah, ɓay ko première fois ɓe aray. Kono min ndaara ko min okka ɓe. Kono na contrat min haldi. Ko si concert lanni, min okkay ɓe 500 000. Onon on jonnaali ɓe hay fus? Min ko min soodi biyeeji. Aller tout. Aleeji ɗin. Retour alaa. Min ceki billet retour ji ɗin, bimbi concert on, min hari kadi jooma agence on fii biyeeji ɗin, himo ka concert. E 3 heures du matin, ko ɗon o ƴettani coggu biyeeji ɗin, o confirma to biyeeji retour ji sa'i fo ngen ɗin. Grand ɗo rondi fillu. Non, mais c'est comme ça, c'est Allah. Écoute-moi, écoute-moi, je t'explique, je t'explique quelque chose, Payku Sall. Je t'explique, Payku Sall. Diallo Piscine, ɓay mi nani mo na wo so hendaaki reliquat o ƴawata. Moi, j'étais étonné. Il n'a qu'à montrer un contrat ka min signé, mo doit heɓugol 500 000, ma ɗum 1 million, ma ɗum so ala reliquat, ma o hendiki avance to kelkari. Y en a pas. Kanka no a inna ha o iwa Dakar ɗo piiji makko ɗin tippa. Non, c'est Payku Sare. Payku Sare, Payku Sare, non, mi alaa mo gergol. A yiyay de ha o iwa ɗo piiji makko ɗin tippa. Payku Sare, wota tooñu. Min mi alaa tooñude, min mi wowlay. Non, min ta tooñu. Kono si a tooñaama, Allah laɓɓinay. Payku Sare, ko haɗi mi réagir saka sa'i fon ko sabu ma. Je te dis, je dis devant les caméras et les micros. E hiɗa anndi ɗon kadi. Hiɗa anndi hay ɗe balɗe ko mi faalno waɗugol, kono ina ala mbatta. Min ma, ok, y a pas de problème. Non, Sayfo simple e jara. Ko feƴƴi kon feƴƴi. Est-ce que non hannde hannde sa heɓi feere ɗa waawi kadi addoyde ɗo Sayfo? Sina hara ko min e Sayfo yewtata tout directement. Haani mo wele. Non, Sayfo no wela. Jooni non e. Non, Sayfo kadi no anndi. Sayfo no anndi la, himo wela lan. Himo yiɗi lan, himo yiɗi lan tawti kadi non. Onon ɗiɗo ɗon anndi, kono link fuu yala hakkunde ma e Sayfo on ka. Lien fus ko an e manager ɓe makko ɓen, Sayfo on alaa. Ko fii concert o. Hay fus an e Sayfo on anndi. Fii concert o. Hiɗon anndindiri e goɗɗum? Mais bien sûr. Honno anndindiri? Honto anndindiri ɗon? Kono hakkil min anndindiri. An e Sayfo no anndindiri? Pellet. An ɗon ndaara o vidéo? Pellet. Ko honno anndindiri ɗon? Ko sabu Ousmane Payku min anndindiri. Kanko e Usmaani Paykun ɓe seediino. Non, ɓe seedi, ne, ɓay ko ɓe seedi. Usmaani Paykun no ƴettuno mbuuɗi e junngo. Non, min mi anndaa. Aha. Je connais pas. Non, mais tu Je connais pas. Non, attends. Je connais pas. Je t'explique. Non, je connais pas. Mais laisse-moi dire. Non, je connais pas. On jonni Usmaani Paykun mbuuɗi ka on jonnaali mo fii Sayfo? Hay 100 francs. O meeɗa négocier ɗo no Ousmane Paykun fii contrat Dakar ɗo. O meeɗa yewde téléphone. Ko Ousmane Paykun hikkani la yeeso contrat on. Ko kanko négocier ka? Non, ko min. Ko e makko rewɗon négocier ɗo ko, ko Ousmane hollindiri lan e Koto Bari. Habolam, mi haalan Ousmane ko mi faala. Ousmane ƴettena ɓe yaa ka Sayfo, nga o ƴettena ɓe Koto Bari. Ko Koto Bari. Est-ce que non ɗa andi hari kanko e Sayfo ɓe wonda on moment? Non, mi anndaa. A ko parce que a anndaa. Hari ɓen no négocier de concert ji. Hara Sayfo, hari hay Sayfo wona ɗum ɗon fof mi nanma. Non, je t'explique maintenant. Min, le petit a été clair devant moi. O innuma on. O wi lan Grand Bari, relation wonɗo hakkunde men on. Ko Koto Bari, tun Sayfo hooli zéro négociation. O fenay. Écoute-moi. Oh, ari ka o yata a yiida mo e Sayfo ka. Hombo? Non, a faamaani, ko fii Non, Ousmane Paykun. Ko négociation. Non, mais c'est Non, je t'explique ko ɗum. Ko fii négociation concert an ngonmi wonde haalde. Halla Labe. On suma jonno ɗon jelo, ay na naɓuno mbuɗɗin ko Balde mari faala. Ko min naɓi mbuuɗi ɗin. Ko min e Balde yaadi. Hino fotooji ɗin ɗo. Jonno ɗon ɗi hombo? Ousmane Paykun kañum ma e o ɗo. E Koto Bari? Ko Koto Bari tawi no yehi, mo yehi. E Bex? Bex. Merci. Koto Bari tawi no yehi e ɗo, ka Soso ɓen ɗo, ko honno? Fode Kariya? Maferenya? Oh. Koya? Odi, Dibireka? Kindiya? Ka ɗuma, ka bauxite won to. Boke? Na Boke, ko Kamsar. Kamsar. Hay Koto Bari no Kamsar. Mi noddi Koto Bari, Koto Bari ino jooni. Habbo mi nodda Ousmane Paykun, ono Ousmane Paykun fotton, kanko oɗo jokku mbuɗi. Ko Yimbaya e restaurant men fotti. Mi jonni mo 57 millions francs Guinée. Ok. A faami? Après, Koto Bari inni, ɓuri ɗon kam, mi jonni mo mbuɗi, men signal contrat. Ko Koto Bari arti, min e Souleymane, min yehi ka place Koto Bari, min signi contrat o. Je n'ai donné hay 100 francs. Fotata abbere zarra, mi jonnaali Ousmane Paykun. Wallahi, wallahi. A jonni ɓe mbuɗi ka restaurant de? Non, mbuɗi concert on. Ah, ok. Non, ko parce que mi nani, mi nanti ɓaawo, wo hari mi waɗande mo pot de vin fii concert on. Ko ɗum mi faala innugol jama on ko fenaande. Defandire ndire to. Non, na defandugol. Paykun Sare. Ɗa andi Paykun Sare, Paykun Sare. Wallahi mi defandata fenaande. E ɗa andi ɗum ɗo. Jooni non kira yimɓe ɓe innuno waawi concert on boni a jooɗi no wulluɗa. Non, an Paykun Sare ɗe wondi. Non, ko ɓe wi ko. D'accord, jooni jaabo, parce que a hiɗa woni. Paykun Sare, Paykun Sare, Paykun Sare, min ko mi ɓiɗɗo gorko. A wullaano. Paykun Sare. Mais les gens ont dit que Paykun Sare, gongol an, c'est gongol an Sénégal ɗo yi'ayde ko Diego e Diaw ma e goɗɗo gorko ɓii gongol an Sénégal ɗo. Mais dis-moi, tu avais quelle relation avec Didier Diaw? Didier Diaw har mi weldi. Je vous dis quelque chose. Comment était ça? Didier Diaw, mayde makko nden affecta. Ko ka fenga, andi ka fenga ha jama ukkindiri men. Andi a nodduno lan innuɗa lan ɗon waali hôpital, yo mi aru plus vite que possible. Ka. Didier Diaw, ko ka fenga, jama on ukki hakkunde amen ha mi waɗi séparé. Didier Diaw, chaque dimanche o yahay ka, o yara ka. Hay jooni café, tasun ko yarita café kun ɗum ko Didier Diaw on Paykun ko inta kun. Ka sunkuno ɗo. Kama yayno yara café? O arayno yargol Nescafé ka. Didier Diaw déplace to ara han ka an. O commande to ñaamete ka an. Commande o ɓe nga ñaamete. C'est quelqu'un avec qui j'ai ley, ngaɗi complicité. Tu retiens quoi de lui? C'était un gars humble. Franchement, généreux. O heɓaali ndiya jawdi. Hari arkisi on. Non, hari o perdi ɗo. Hari ko ɗum hari arkisi on fanɗi. Ko Didier Diaw nawni ɗo, Didier Diallo daranike mo. Didier Diallo Didier Diallo daranike mo. Ko Diaw maayi. Didier Diallo darike, souteni, haa walli mo, haa wattinaa-mo. Ça, je reconnais ça de Didier Diallo. Didier Diallo, il est gentil quand même. Mais ɓe inni Didier Diallo yawno haa o terti quoi, tu donnes. Non, ɗa anndi piiji ɗin. Wo sabu no yaha haa relation, no yaha haa relation bon hakkunde ma e goɗɗo. Mo kala mo jokka haaju mum. Ça arrive. Ɓe ko ça. C'est très important. Ɗe welda ɗo haa welda, ñande goo tawa relation ngol lanni. Jokka, wonen ka saare ɗo, wonen 2 ans haray yiidaali. Ok, pas de problème. Ici en direct avec notre grand frère promoteur, piiji ɗi lannata. Est-ce que ɗa yeliti kadi artugol ɗo fii en yewte spécialement fii o événement ma mo perduɗa e 35 millions ka événement Sayfon ɗo e Mia Guissé? Min sago an e En ƴettay émission spéciale. Ka début on, ka fuɗɗii ɗon. Paykun Sarr, c'est une histoire. Si mi windi biographie fii concert Cypher non e Vision Events, si mi placii mo, mi heɓay fond e makko. Hannde non, a inni a tertoto promoteur yaagal. Ko soobee wonɗaa kaa ko samakala? Mi tertoto promoteur yaagal. Kere a ɓuru Jammalal Bari Barki, haani ɓe tertaaki. Ɓe mawɓe mi nanno ɗo wo on fokkintinni ɓe Makka, moƴƴinan ɗon ɓe passeport, kupan ɗon ɓe billet, ɓe yo kamɓe ɓe yahata. Non, naa goonga. Kombo feni? Ko maire Bamba Fall okki men deux billets Makka. Kono ko Bamba Fall wonno hunnaali ahadi ndin. Jammalal yahayno. Kanko e Nena Ngasel Bari Bantiŋaaɓe. Kono yilti ɓe. C'est parce que maire fotɗo men on hunnaali ahadi ndin. O jonnaali men ko foti men kon. Ok. Ɗum woni goonga. D'accord. Haray musiɓɓe am ɓe la ndaarude, no wonirɗon non ndaarirgol o émission men Fina Fino, haray kala faalaaɗo marde, ma waɗude, ma faaloya waɗugol fii sponsor mum, woni ko conci yeyata ma ko paɗe, ma kala dow ko faalɗaa yaltingol fii yo jamaa ɓen humpito, woni ka page am min Paykun Sari Officiel, woni ka Suudu TV, haray hiɗa yaanana noddugol e o numéro ɗo. Wassalam.